Ngwataniro ya Azimio ni imendenetie ngwataniro ya Kenya Kwanza, ni kiria bakuuga Kenya Kwanza ni witithie mitaratara ya rwari ndene ya mbunge na njira ya mpaala, untu buria bakuuga batikumenya gitumi kia untu buu. Bakiaria na andiki ba nteto, baugite nindi ukea kwithira spika wa mbunge nene Moses Wetangula atitumirie ati uria withirite akiolotwa na kiama kia Jubilee niwe Sabina Chege, atinga ningetitwe kiri ngwataniro na utongeria bwa mbunge, batikethira bakirungika mitaratara yonthe iria ikethira itithwe na mbere kiri mbunge iu, wethira atitumiria nethirite akirutwa kiri utongeria bwa mitaratara ya mbunge. Anthony Kathenya aina riboti ii. Kamiti ya antu mugwanja iria yatarirwe ni ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance gutongeria ngwataniro ino kiri walaniria na thirikari ya Kenya Kwanza ni yambiritie mucemanio wa mbere muthenya wa umunthi. This is a statement by the Azimio Bipartisan Dialogue Team. Kamiti ino ikiaria nyuma ya mucemanio uju ni imeneritie kamiti ya atongoria ba bandi ya Kenya Kwanza ni gwikujia na kurega kunenkanira mwerekero wao kiri waraniria bubu. Kamiti ino ya Azimio ikiuga ni ibanganitie na iri tayari kwambiria rwaria ruru. We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the seven members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage. Kuringana na kamiti na ngwataniro ino ya Azimio, gutina imwe mendekithia mayo macencetie, na thirikari ya Rais William Ruto no mpasi iraithirie buria ikamaniria muturire, no mpasi irugurire sava, na no mpasi kubanganirue bujeru kamiti ya ithurano na mianka ya IEBC. We will give every effort to find answers to the four main issues as framed by the coalition, namely, a reduction in the cost of unga, electricity and fuel, forensic audit of the IEBC servers, bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for democracy and party discipline. The cost of living, especially reduction in unga, fuel and others, is our priority number one. We expect to raise it as the very first issue in our talks. We have never said that the talks will not start until. We have said it should be lowered immediately. We expect that when we start the engagement, that will be topic number one. Kamiti ino ithe niuritie ngwataniro ino ya Kenya Kwanza kuibia mubunge Aden Keynan wa kiama kia Jubilee kiri kamiti yayo ya waraniria bubu. Honorable Keynan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the four cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful, and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keynan. Mutongeria wa ngwataniro ino ya Azimio, Raila Amolo Odinga, akiaria muthenya wa umunthi, ni augite ni akugwata mbaru yendekithia ria gucokia maandamano rwaria ruru rukithijaga na mbere. Wakenya hawezi kutishwa. Wakenya watasimama imara. Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee, lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee, mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Bubu bukithijaga na mbere, utongeria bwa ngwataniro ya Azimio bungeni, butongeretwe ni mutongeria wa baba nini Opiyo Wandayi, ni buthitite kurungamia ngugi bungeni ino, kethirwa Spika Moses Wetangula atithome yendekithia riao ria kuebia obisini mubunge Sabina Chege kiri giti kia munini wa whip wa baba nini kiri bunge ino. We are reading mischief. We are reading mischief on the part of the Speaker of the National Assembly, the Honorable Moses Wetangula. As members of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, with the full rights to participate in the affairs of this House, and indeed the affairs of this country, with the right to choose for ourselves who leads us at what level. We are not going to allow anybody to mess around with that right. If we don't get the communication being given to the House, the communication about our decision as a coalition on Tuesday, then it will not be business as usual in this House. We have tried to restrain ourselves now for more than 6 months. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.